dorngh. Aengx hnoi nyei jiex hlaax norqc mbuox yietc zungv jiu-baang doic dauh dauh aengx hnoi nyei daaih. Baengh orn nyei. Yie Tin-Hungh ih hnoi bun mbuo za'gengh wuov maaih ziangh hoc longx haic duqv ceng Tin-Hungh oc. Yaac mbuo dauh dauh nzuonx daaih ceng Tin-Hungh. Nor mbuo laengz zingh ih hnoi wuov mbuo maaih camv nyungc zoux nyei oc, liuz duqv gapv zunv naaiv ceng Tin-Hungh liuz, buatc mbuo jiu-baang yaac duqv nzuonx daaih ceng Tin-Hungh aengx gauh camv. Mbuo zueiz lamh buangv naaiv gu'nyuoz aqv, bun yie jorm hnyouv, bun yie haiz hneiv haic oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh ih hnoi dauh dauh zoux leiz-baaix nyei. Mbuo longc ziangh hoc maiv camv oc, liuz mbuo haiz maaih ganh nyungc zoux nyei nor mbuo ih hnoi haiz ndorm jiez sin nziouv daaih mbuo haiz zungv haiz la'kuqv, hnangv jangx haiz la'kuqv mbuo nyei leiz-baaix nor, yaac duqv mbuo nyei leiz-baaix jiex. Mv baac se mv gaengh oc, nor mbuo nduov laengz zingh Tin-Hungh yie dorh Ging-Sou nyei ziangh hoc, mv baac tov mbuo longc noic longc ziangh hoc nduov muangx taux mbuo nyei duqv zipv nyei yungz meih lingh wuonh nyei lai-hnaangx nyei waac. Se yiem Ging-Sou, dongh mbuo mengh baeqc nyei se yiem naaiv Ging-Sou mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo benx wuov, maaih hiuv duqv norm ziepc nzaangc jaax. Ih hnoi hoc dauh gorngv taux njien-youh nyei ziepc nzaangc jaax oc. The joy of the crosses, the joy of the crosses, janx waac. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux njien-youh nyei ziepc nzaangc jaax. Jangx mbuo baaux nzung mbuo lamh deix diuh diuh nzung zungv gorngv taux norm ziepc nzaangc jaax. Liuz norm ziepc nzaangc jaax maaih haaix nyungc leiz? Mbuo hiuv duqv ziepc nzaangc jaax mbuo maaih leiz haic bun mbuo Giduc mienh nyei oc. Za'gengh nduov aav lamh deix diuh diuh jauv mbuo buatc norm ziepc nzaangc jaax. Mbuo longc ga'naaiv mbuo yaac longc maaih ziepc nzaangc jaax. Mbuo zoux haaix nyungc mbuo maaih ziepc nzaangc jaax. Hnangv nduov zinh ndaangc wuov mbuo deic-bung wuov naaic, janx houc siangx wuov oc, nor heuc plaqv wuov. Ninh mbuo nyei plaqv naaic ninh mbuo aav lamh deix norm ndiux nyei ga'naaiv naaic maaih ninh mbuo plaqv yiem wuov mi'aqv oc. Haaix nyungc mbuo sienx Tin-Hungh naaic mbuo daaih, mbuo zuqc aengx gauh, Tin-Hungh aengx gauh hlo oc. Hnangv nor mbuo corc zuqc nyungc-nyungc zungv maaih ziepc nzaangc jaax yiem wuov nyei. Naaiv mbuo buatc taux nduov ziepc nzaangc jaax yiem naaiv se gorngv taux dongh norm ziepc nzaangc jaax jienv nyei bun mbuo. Yiem naaiv Yo^han 19 zaang 17 taux 27 wuov. Yo^han 19 zaang, John 19:17 to 27. Mienh dorh Yesu mingh ding ziepc nzaangc jaax. Mbuo jiez gorn doqc yiem naaiv 17 yiemc mingh oc. Ninh mbuo ziouc dorh Yesu mingh bun ninh ndaam jienv ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax cuotv mingh taux norm dorngx mbuox heuc Nqorngv Korqv Dorngx, Hipv^lu waac heuc Go^lgo^taa. 18. Taux wuov ninh mbuo ziouc zorqv Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax. Aengx maaih i dauh mienh zuqc ding yiem wuov, yietc dauh yiem bung, Yesu yiem mbu'ndongx. 19. Bilaatv yaac fiev daaih bun ninh naetv jienv yiem, bun ninh naetv jienv ziepc nzaangc jaax daaih gorngv, Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu, Yiutai Mienh nyei Hungh. 20. Yiutai Mienh camv nyei doqc wuov norm daaih nyei waac, weic zuqc Yesu zuqc ding wuov norm dorngx leih Ye^lu^saa^lem Zingh maiv nangc go. Buatc daaih yaac fiev jienv buo nyungc waac, maaih Hipv^lu waac, maaih Laatin waac caux Gikc waac. 21. Sai mienh bieiv tov Bilaatv maiv dungx fiev Yiutai Mienh nyei Hungh, oix zuqc fiev naaiv dauh gorngv, Yie zoux Yiutai Mienh nyei Hungh. 22. Bilaatv dau, Yie hnangv haaix nor fiev, cen ninh hnangv wuov nor aqv. 23. Baeng zorqv Yesu ding ziepc nzaangc jaax liuz, ninh mbuo zorqv ninh nyei lui-houx bun nqoi zoux biei gouv, aengx maaih gu'nyuoz wuov deix, gu'nyuoz wuov yiemc lui se ndatv daaih benx yietc deix, maiv maaih lunh nyei ngutv. 24. Wuov deix baeng laanh mbuox laanh, Naaiv deix mbuo maiv betv naaiv oc. Ndouv mangc gaax haaix dauh duqv naaiv deix sic cuotv daaih weic bun doix diuc nzengc Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou gorngv, Ninh mbuo zorqv yie nyei lui-houx bun nqoi, yaac zorqv yie nyei lui-ndaauv, yaac zorqv yie nyei lui-ndouv mangc haaix dauh duqv. Naaiv deix baeng ziouc hnangv naaiv nor zoux. Souv jienv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax ga'hlen maaih Yesu nyei maa caux ninh nyei nziez-maac, aengx maaih Ki^lo^batv nyei auv, Maa^li^yaa, caux Makv^ndaa^laa Mungv nyei Maa^li^yaa. 26, Yesu buatc ninh nyei maa yaac buatc ninh hnamv wuov dauh sai-gorx, i dauh souv jienv wuov. Ninh gorngv mbuox ninh nyei maa, Aa maa aac, naaic dauh se meih nyei dorn. 27, ninh yaac gorngv mbuox wuov dauh sai-gorx, Naaiv dauh se meih nyei maa oc. Yiem naaic daaih, wuov dauh sai-gorx ziouc dorh Yesu nyei maa mingh caux ninh yiem, caux ninh juangc biauv yiem. Mbuo daux gaux. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dorh ziepc en Ziouv, ih ndorm beu jienv bun yie mbuo yietc zungv baengh orn nyei jiez sin nziouv nyei daaih zoux lai-hnaangx nor haaix, jiez sin nziouv nyei daaih taux nitv daaih duqv leiz-baaix zoux yiem naaiv. Yie mbuo fungx norm zuqc bun Ziouv dorh yie mbuo muangx Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei doz, bun yie mbuo muangx duqv bieqc hnyouv ziepc nzaangc jaax nyei eix leiz yiem yie mbuo nyei maengc oc Ziouv. Zaangc Diex Tin-Hungh, dorh ziepc en tengx mbuo daux gaux nyei tov Singx Lingh dorh jauv dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv naaiv oc, introduction se gorngv taux naaiv deix naaiv norm ziepc nzaangc jaax, yie mbuo oix zuqc hiuv duqv ninh nyei eix leiz. Gorngv yie mbuo hiuv duqv ziepc nzaangc jaax nyei eix leiz, yie mbuo ziouc hnangv jang mbuo baaux nzung gorngv nor, mbuo nanv jienv ziepc nzaangc jaax, nanv jienv geh, huin juv ndaangc mingh, hungx juv ndaangc mingh hnangv, mv huin nqaang aqv. Naaiv mbuo sienx liuz Yesu, mbuo yaac oix lengc jeiv baaux duqv nzung gorngv, yie ganh oix mingh, mv maaih dauh caux yie mingh, mv baac yie ganh oix mingh. Yie mingh yie mv huin nqaang, ziepc nzaangc jaax yiem ndaangc liuz yie mv huin nqaang, yie mv daux nqaang, mv maaih dauh mingh, mv baac yie ganh oix mingh. Mbuo yaac baaux duqv nzung caux jienv. Liuz zanc mbuo yaac aengx buatc Ging-Sou gorngv ziepc nzaangc jaax zoux mbuo nyei bieiv, ziepc nzaangc jaax mbuo hiuv duqv zoux mbuo nyei maengc. Ziepc nzaangc jaax yaac aengx maaih norm eix leiz zoux mbuo Yesu mienh nyei maengc. Se gorngv mbuo maiv jangx taux naaiv norm ziepc nzaangc jaax, mbuo mv hnamv norm ziepc nzaangc jaax, mbuo yaac mv haih sienx Yesu. Weic zuqc mbuo hnamv ziepc nzaangc jaax, mbuo yaac hnamv Yesu, mbuo hnamv Yesu, hnamv ziepc nzaangc jaax. Weic zuqc Yesu nyei maengc yiem ziepc nzaangc jaax. Liuz aeqv, dorh mbuo nyei maengc mingh caux jienv yiem ziepc nzaangc jaax. Mbuo sienx liuz Yesu se hnangv nor. Liuz, maaih yietc norm eix leiz oc, aengx buatc taux, se gorngv mbuo mv sienx Yesu ziangh hoc naaiv hnyouv hnangv nor zoux. Mbuo yaac zorqv ziepc nzaangc jaax daaih aengx waac jienv mbuo biorngh zoux wuov, zoux hungh jangx nor wuov oc, mbuo zoux wuonh, caangv wuonh fai zoux wuonh, zoux jueiv wuonh fai zoux domh mienh wuonh, caangv wuonh wuov, yaac dorh saeng-maanc daaih waac daaih jangx jienv mbuo biorngh wuov, ziepc nzaangc jaax daaih jangx mbuo biorngh. Naaiv daaih zoux mienv nyei jauv yaac daaih mingh Yesu oc. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu daaih, naaiv norm ziepc nzaangc jaax naaic mv gauh jienv bun mbuo, mbuo nyei maengc. Hnangv naaic gorngv taux mbuo nyei maengc, mbuo dauh dauh oix zuqc bieqc hnyouv taux gorngv sienx Yesu nyei mienh se ziepc nzaangc jaax benx mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc, Yesu ding yiem naaic. Mbuo nyei maengc, Yesu nyei nziaamv zuqc liouc cuotv yiem naaic. Liuz mbuo maiv kuv aengx daaux nqaang mingh nyanc ga'naaiv siqv oc. Hnangv nor, liuz naaic mbuo mingh zorqv lai oc, mingh daix dungz oc, mbuo gorngv daix dungz mv baac mv longc nziaamv. Mbuo ndiev dauh janx ninh hiuv duqv mbuo, mbuo mingh daix dungz naaic ninh gorngv mbuo longc nziaamv nyei, mv longc nziaamv. Hiuv duqv Yesu mienh gauh camv longc nziaamv nyei oc. Gauh camv longc mv zaeng nziaamv. Mv baac mv sienx Yesu mienh gauh camv zaeng nziaamv, dauh dauh zungv zaeng nziaamv daaih longc. Hnangv naaic, janx zungv hiuv ndongc naaic mi'aqv, aengx naaic gaax mbuo longc nziaamv nyei fai mv longc. Hnangv mbuo zuqc gorngv mbuo mv longc oc, mbuo mv nyanc aqv, nziaamv yaac mbuo nyei maengc, ziepc nzaangc jaax yaac mbuo nyei maengc. Bieqc hnyouv taux naaiv, naaiv norm ziepc nzaangc jaax maaih eix leiz gorngv ding Yesu. Yesu gorngv, Yie zoux ziangx gong yiem naaiv baamh gen aqv. Yie mingh tin-dorngh aqv. Aa Die, yie zoux nyei gong nzoih zunh aqv oc. Yesu zuqc ding nyei ziangh hoc ngorngx jienv zaqc nyei, hmien yuonh nyei mv baac dangx qiex ziangh hoc, ninh nyei qiex nzengc nyei ziangh hoc ninh ndoqv nyiemc gorngv, Aa Die, nzoih zunh aqv oc. Naaiv se leiz bun cing gorngv, Die, yie zoux ziangx Die nyei gong aqv, nzoih zunh aqv, zoux ziangx aqv, complete aqv, dunh yunh aqv, zoux ziangx aqv. Hnangv naaic Yesu qiex dangx nyei ziangh hoc ninh gorngv naaiv, ninh mbuo zoux nyei ninh mbuo maiv hiuv. Tov Die guangc ninh mbuo zuiz. Haaix dauh ninh mbuo, dongh wuov deix zaqc baeng oc, dongh wuov deix janx-baeng dorh ninh mingh ding wuov, ninh mbuo zoux nyei ninh mbuo maiv hiuv. Tov Die guangc ninh mbuo zuiz, Die. Yesu corc gorngv naaiv. Yesu mv zeiz gorngv, Aa Die, dingc ninh mbuo nyei zuiz, bun ninh mbuo nyiex suangx hnangv mbuo baamh mienh nor, zengx nyei waac nor, bun ninh mbuo nyiex suangx, dingc ninh mbuo zuiz. Yesu mv gorngv naaiv. Yesu gorngv, Tov Die guangc ninh mbuo zuiz. Weic zuqc mbuo nyei Yesu hnyouv suonc horc nor, liuz ninh heuc mbuo daaih sienx ninh, liuz mbuo duqv hnyouv suonc nyei jauv tengx jienv mbuo, dorh jienv mbuo mingh, mbuo nyei maengc hnangv nor. Yiem Hipv^lu Sou 12 zaang da'nyeic yiemc gorngv, Tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax, diev nyaiv se maiv longc jienv, weic nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc. Ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei weic mbiaauc maengx bung. Tin-Hungh nyei weic mbiaauc maengx bung. Mbuo nyei Yesu Ziouv, ninh daaih baamh gen tengx liuz mbuo nyei zuiz, yiem ziepc nzaangc jaax daic liuz ninh aengx faaux tin-dorngh mi'aqv. Ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Naaiv se yiem Ging-Sou mbuox mbuo duqv hiuv mengh baeqc hnangv. Yesu mv zeiz daic liuz yiem wuov zouv mv haih panh nangh. Yesu daic liuz biopv jienv buo hnoi hnangv panh nangh mi'aqv. Liuz ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx bung, bun mbuo bieqc hnyouv naaiv oc. Naaiv norm ziepc nzaangc jaax yiem naaic. Dorh ninh mingh taux norm dorngx heuc nyungc nqorngv-korqv mbong, nqorngv-korqv dorngx. Hipv^lu waac heuc Go^lgo^taa, eix leiz se nqorngv-korqv dorngx. Nqorngv-korqv dorngx naaic, ninh mbuo dorh, yietc gau ninh mbuo dorh wuov Janx zoux maaih zuiz nyei mienh fai zuqc dorh mingh wuov ding daic yiem wuov fai mborqv daic yiem wuov maaih camv nyei nqorngv-korqv, ninh mbuo heuc nqorngv-korqv dorngx, nqorngv-korqv mbong, nqorngv-korqv dorngx. Liuz ninh mbuo zungv mv biopv fai hnangv nor, biopv nyei mv baac liuz maaih nqorngv-korqv yiem wuov camv nyei fai mbungv aqv, nqorngv-korqv. Mbuo mienh nyei nqorngv-korqv, nqorngv-korqv dorngx nyei naaic. Naaiv norm mbong ninh mbuo dorh Yesu mingh aengx ding naaic, aengx caux i dauh ding jienv nyei, yietc bung ga'hlen maaih dauh. Liuz norm ziepc nzaangc jaax se eix leiz mbuo maaih orn-lorqc dorh mbuo mingh. Yesu gorngv, Yie bun orn-lorqc, Die bun yie orn-lorqc, yie oix duqv buatc, oix duqv zipv daaih aengx bun taux dongh sienx yie wuov deix wuov, dongh mbuo ih zanc wuov deix naaiv oc. Ninh aengx, mbuo aengx duqv ninh orn-lorqc yiem naaic. Mbuo sienx Yesu naaic se hnangv nor. Tin-Hungh bun ninh zueiz jienv mbiaauc maengx. Ih zanc mbuo gorngv nyei waac mbuo ceng ninh, Tin-Hungh haiz mi'aqv. Yesu haiz nyei, Yesu hiuv nyei. Yesu zoux m'nqorngv yiem naaiv leiz-baaix dorngh. Mbuo naaiv dauh dauh naaiv yietc dauh mienh zoux yietc norm yietc nyungc Yesu nyei sin. Liuz mbuo gapv daaih benx yietc norm bang, benx heuc jiu-baang. Hnangv naaic mbuo ih hnoi ih zanc mbuo ceng Tin-Hungh, mbuo ceng Yesu se Yesu zoux mienh m'nqorngv, mbuo hiuv duqv leiz-baaix dorngh se hnangv nor. Liuz mbuo aengx mangc hnangv naaic mbuo daaih mangc gaax Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax, aengx zuqc, yaac zoqc, aengx zoqc yaac maaih buo nyungc njien-youh weic Ziouv Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax. There were at least three joys that lead Jesus Christ to the cross. Aengx zoqc yaac maaih buo nyungc nor mbuo maaih, yie dorh jienv mbuo mangc taux maaih buo nyungc eix leiz yiem naaiv ziepc nzaangc jaax gorngv. Da'nyeic, da'yietv nyungc oc, ninh njien-youh weic zoux bun mienh ceng Tin-Hungh. Da'yietv nyungc, the first joy of glorifying God. Bun mienh njien-youh ceng Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Yesu Giduc weic ninh ganh daux gaux. Yo^han 17 zaang da'1 taux da'4, John 17:1-4 to 4. Yesu gorngv liuz naaiv deix waac, ninh cau mienh mangc gu'nguaaic lungh yaac gorngv, Aa Die, ziangh hoc taux aqv. Tov bun mienh taaih yie, meih nyei Dorn, yie ziouc haih bun mienh taaih Die. Da'nyeic, Die bun yie maaih hatc maaz gunv maanc mienh. Yie cingx daaih haih bun Die, yie cingx daaih bun dongh Die bun yie wuov deix duqv yietc liuz nyei maengc. Da'faam, yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv aqv, se ninh mbuo hiuv duqv meih nduqc dauh zien Tin-Hungh, yaac hiuv duqv yie, Yesu Giduc, dongh Die paaiv daaih wuov dauh. Da'feix, yie yiem naaiv baamh gen taaih Die, weic zuqc yie zoux ziangx Die nyei, paaiv yie daaih nyei gong mbiih. Wuov nyungc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh se hnangv haaix nor? What is God like? Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor? Da'yietv nyungc, Tin-Hungh se m'daaih dongh Yesu aqv. Mbuo buatc Yesu hnangv haaix nor, Tin-Hungh yaac hnangv wuov nor. Mbuo gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor, mbuo hiuv duqv nor. Mbuo mv buatc Tin-Hungh, mbuo buatc Yesu. Ninh nyei fangx zeiv, ninh nyei sin, ninh nyei juoqc setv, ninh zoux nyei sic, fai ninh gorngv nyei waac, m'daaih Tin-Hungh ganh. Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, yie gorngv nyei waac mbuo maiv sienx oc, mv baac mbuo oix zuqc sienx yie zoux nyei sic. Weic zuqc yie zoux nyei sic naaic mv zeiz yie ganh zoux. Die yiem yie hnyouv gu'nyuoz heuc yie zoux. Hnangv naaic, Yesu caux Tin-Hungh m'daaih one God, m'daaih Tin-Hungh ganh. Yesu caux Tin-Hungh i norm mbuox mv baac yietc dauh. Caux Singx Lingh. Singx Lingh se Yesu faaux mingh tin-dorngh nyei ziangh hoc liuz, aengx daaih wuov dauh se Singx Lingh, buo norm mbuox benx yietc dauh. Da'nyeic nyungc, da'nyeic, Tin-Hungh benx baamh mienh cuotv seix yungz yiem baamh mienh nyei ga'sie, yaac bangc baamh mienh nyei ga'sie yungz dangh hnangv. Zuov ninh zoux ziangx naaiv baamh gen nyei gong, ninh aengx oix nzuonx tin-dorngh. Ninh oix nzuonx tin-dorngh zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx, zueiz jienv Tin-Hungh nyei weic aqv. Ninh zoux ziangx baamh gen nyei gong aqv. Dunh yunh aqv. Yesu gorngv dunh yunh aqv. Aa Die, zoux ziangx Die gong aqv, nqoi zunh loh dunh yunh aqv. Hnangv naaic mbuo hiuv sienx gorngv Yesu panh nangh faaux tin-dorngh aqv. Yesu daic mi'aqv, aengx panh nangh mi'aqv. Mbuo bieqc hnyouv oc, gorngv mbuo sienx, mbuo oix zuqc sienx gorngv Yesu daic mi'aqv, aengx panh nangh mi'aqv. Gorngv mbuo mv sienx gorngv Yesu daic hnangv, Yesu daic hnangv, mv sienx caux jienv gorngv panh nangh wuov joux nor, mbuo mv gaengh sienx duqv taux dorngx. Bieqc hnyouv oc, mbuo mv gaengh sienx duqv taux dorngx. Mbuo sienx se zuqc sienx gorngv Yesu, Njoux Ziouv Yesu naaic daic mi'aqv, mv baac buo hnoi aengx panh nangh mi'aqv. Ninh ih zanc yiem jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung, zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx bung weic. Hnangv naaiv mbuo sienx dongh naaiv nyungc eix leiz liuz aeqv, mbuo za'gengh sienx, sienx duqv taux dorngx. Dongh naaiv nyungc sienx se mbuo hiuv duqv, mbuo sienx gorngv Yesu yiem ziepc nzaangc jaax nyei jauv, laengz zingh saah, Tin-Hungh ceix fuqv bun saah. Yie za'gengh ziangx zuqc oc. Nor ninh gorngv taux naaiv se wuov, Tin-Hungh, Yesu cuotv seix yiem mbuo baamh mienh ga'sie yungz dangh hnangv. Aengx maaih joux se gorngv taux Yesu gaav mbuo baamh mienh ga'sie yiem, mv baac mv zeiz Yesu qiemx zaeqv. Yesu gaav baamh mienh ga'sie yiem, Maa^li^yaa ga'sie yungz dangh ninh hnangv. Naaiv se Singx Lingh bun yungz, Singx Lingh dorh daaih bun Yesu, bun Maa^li^yaa yungz. Hnangv naaic, Singx Lingh gorngv mbuox, fin-mienh gorngv mbuox Maa^li^yaa, mv duqv gamh nziex oc. Meih oix duqv dauh dorn cuotv mbuox, tengx ninh cuotv mbuox heuc Yesu, heuc Yosepv oc. Mv duqv gamh nziex oc, duqv faix hnyouv oc, gunv longc Maa^li^yaa, gunv longc Maa^li^yaa zoux meih nyei auv aqv. Dongh norm eix leiz oc, Yesu yiem baamh mienh ga'sie cuotv seix, se gorngv ninh nyei maa mv baac hnangv mbuo oix gorngv duqv zaqc nor, se gorngv mv zeiz 100%. Yesu nyei maa. Naaiv baamh mienh aqv, weic zuqc Yesu naaic Tin-Hungh, ninh njiec baamh gen cuotv seix dangh hnangv. Yiem baamh mienh ga'sie cuotv seix dangh hnangv, yungz dangh hnangv, daaih benx baamh mienh. Hnangv naaic se mv zeiz 100% baamh mienh. Hnangv naaic oix zuqc gorngv hnangv nor mbuo bieqc hnyouv. Ninh benx baamh mienh, gorngv benx, ninh mv zeiz, ninh mbuo cuotv seix yiem baamh mienh ga'sie hnangv. Janx waac gorngv ninh yiem Maa^li^yaa nyei nqa'haav yungz dangh hnangv, born dangh. Ninh mv zeiz 100%. Gorngv Yosepv nduov dorng jaa caux Maa^li^yaa maaih daaih. Ging-Sou mv hnangv nor gorngv. Ging-Sou gorngv Yosepv maiv gaengh duqv nziaauc caux Maa^li^yaa, mv gaengh buangh jiex doic mv baac zungv maaih jienv norm sin aqv. Hnangv naaic, eix leiz se Tin-Hungh, Singx Lingh, fin-mienh mbuox Maa^li^yaa, meih oix maaih norm sin, maaih dauh dorn. Naaiv da'nyeic nyungc, ziepc nzaangc jaax zoux mbuo Giduc mienh nyei domh qaqv. The cross, second, the cross is our Christian power, our Christian's power. Maaih eix leiz gorngv taux, se gorngv mbuo Yesu mienh mbuo hiuv duqv ziepc nzaangc jaax, mbuo maaih norm ziepc nzaangc jaax mbuo maaih qaqv. Nzung, mbuo baaux nzung gorngv heuc mbuo, mbuo nanv jienv ziepc nzaangc jaax hungx jienv ndaangc mingh. Mbuo sienx Yesu mbuo hungx wuov ndaangc mingh hnangv, mbuo mv daaih nqaang aqv. Mbuo ziepc nzaangc jaax yiem wuov ndaangc, Yesu yiem wuov ndaangc, mbuo cie jienv geh mingh, mbuo benx baeng, nanv jienv geh mingh oc, mbuo mv huin nqaang, geh buonc mingh buonc daaih, mbuo mingh duqv taux dorngx aqv. Hnangv naaic zoux janx-baeng wuov, janx-baeng naaic mbuo mborqv jaax baeng naaic mbuo bouh jienv geh nyei oc. Mbuo mv daan kungx zuqv jienv lui-houx daan jienv coux mingh hnangv, mv baac ninh mbuo maaih geh, maaih wuov ndaangc wuov dauh cie jienv geh mingh, liuz nqa'haav deix nauc-nauc lungh nduov mienh zunc jienv mingh oc, haih mborqv duqv hingh jaax. Mbuo Yesu mienh fih hnangv, mbuo zoux ziepc nzaangc jaax nyei baeng oc. Yiem faah ziepc hmz wuov diuh nzung gorngv ziepc nzaangc jaax nyei baeng. Mbuo maaih ziepc nzaangc jaax mborqv duqv hingh. Hnangv naaic, eix leiz se dongh naaiv nyungc. Yesu weic zuqc yiem eix wuov, weic zuqc mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu oix zuqc yiem naaiv norm ziepc nzaangc jaax ding daic liuz, cingx daaih zoux bun mbuo maaih qaqv. Mbiv wuov, sienx liuz Yesu nyei mienh za'gengh oix zuqc nanv jienv mbuo nyei, mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax, hungx jienv wuov ndaangc mingh, maiv dungx huin nqaang nzuonx. Mbuo bieqc hnyouv, mv bun mbuo mv kuv huin nqaang nzuonx, hungx jienv wuov ndaangc mingh. Sic, nanv jienv ziepc nzaangc jaax, cie jienv geh mingh, maiv dungx mangc naaiv mangc wuov. Geh buonc mingh buonc daaih ziouc haih dorh mbuo mingh duqv taux dorngx. Mbuo Giduc mienh nyei eix, nyei zoux nyei sic dongh naaiv. Da'faam nyungc, ziepc nzaangc jaax dongh ziangh maengc nyei forv-zeih. The cross is our Christian's life's key. Mbuo nyei maengc ziepc nzaangc jaax se zoux mbuo forv-zeih. A'jang mbuo gorngv ziepc nzaangc jaax mbuo maengc. Mv nzunc da'faam nyungc mbuo gorngv ziepc nzaangc jaax benx mbuo nyei forv-zeih. Mbuo nyei forv-zeih naaic, mbuo nyei key naaic maaih nyungc eix leiz. Mbuo nyei key naaic mbuo nanv jienv oc, nanv longx, mbuo mv haih bun dingx laaih, maiv haih bun ninh guangc haaix ndau. Mbuo nyei ziepc nzaangc jaax oix zuqc yiem wuov ndaangc, mbuo zoux henv, mbuo maaih qaqv, mbuo henv. Gorngv mbuo nyei ziepc nzaangc jaax dingx laaih, mbuo yaac dingx laaih Yesu mi'aqv. Mbuo dingx laaih mv sienx nyei jauv mi'aqv. Mbuo yaac mv sienx aqv. Mbuo sienx mv henv aqv. Mbuo huin nqaang aqv. Mbuo mau aqv. Mbuo mv oix mingh wuov ndaangc, mbuo forv-zeih dingx laaih hnangv nor. Ziepc nzaangc jaax zoux forv-zeih. Ziepc nzaangc jaax da'yietv wuov, zoux mbuo nyei forv-zeih se eix leiz se haaix zanc yaac jangx jienv, jienv jienv daux gaux, maiv dungx guangc, maiv daux gaux, cingx daaih haih zoux duqv forv-zeih. Naaiv norm ziepc nzaangc jaax da'nyeic nyungc, fih hnangv nyei mbuo Giduc mienh nyei biauv fai yiem haaix ndau, fai yiem haaix ndau yaac oix zuqc maaih yietc norm fai i norm ziepc nzaangc jaax daaih yiem jienv biauv fai wuov deix dorngx. Mbuo hiuv duqv naaiv oc, yie Oix gorngv mbuo Giduc mienh nyei dorngx, yiem nyei dorngx mbuo zuqc maaih ziepc nzaangc jaax yiem wuov mbuo nyei biauv. Haaix dauh nyei biauv maaih ziepc nzaangc jaax? Haaix dauh biauv maaih ziepc nzaangc jaax nyei? Zong mbuo gaax. Maaih nyei camv nyei oc. Maaih deix mv maaih. Yie mbuo yaac maaih nyei. Mv baac yie duqv naaiv se ziepc nzaangc jaax. Yie gorngv duqv i nzunc nzunc naaiv. Yie gorngv daauh nzunc nor gorngv liuz Saan Jiem wuov zanc wuov hnyangx wuov, Saan Jiem nzuonx mingh ninh korv mbuo yie, Saeng, doix mingh maaiz ziepc nzaangc jaax. Saan Jiem gorngv, Saeng, doix mingh maaiz ziepc nzaangc jaax, mingh haaix maaiz duqv? Yie dorh ninh mingh maengx wuov, Hobby Lobby oc, norm laanh, ziepc nzaangc jaax maaih camv nyei naaic, norm laanh. Haaix dauh hiuv duqv Hobby Lobby, ndau Target shopping, Target faaux mienh deix wuov norm laanh, maaih longc ndiangx zoux daaih fai longc hlieqv zoux fai yiem naaic ziepc nzaangc jaax. Mbuo Yesu mienh nyei fangx, Yesu nyei fangx yaac maaih. Yesu mienh nyei waac, waac longx lo haaix, waac nzueic lo haaix, ninh mbuo fiev daaih, diu daaih yiem mbuo maaih camv maaic yiem norm laanh. Hnangv naaic bun mbuo gorngv liuz, mbuo gorngv mbuo haih jangx duqv nor, mbuo oix zuqc maaih norm cross yiem mbuo nyei biauv, maaih norm cross yiem mbuo nyei biauv. Yiem mbuo nyei ting fai yiem mbuo nyei bedroom fai, yiem mbuo living room fai, maaih ziepc nzaangc jaax. Yesu nyei fangx gorngv mbuo haih oix longc, ih zanc mbuo mingh flea market, ninh maaih nyei, Sacramento flea market, go deix nyei fangx. Haaix zanc mingh taux wuov nor, lorz duqv nyei oc. Ninh mbuo maaih flea market nyei, Yesu janx nor, ninh maaih camv nyei yiem wuov, zanc nyei lorqc, mv jaax. Yesu nyei fangx, Yesu nyei ziepc nzaangc jaax, norm ziepc nzaangc jaax, longc ndiangx, longc haaix nyungc zoux daaih maaih. Naaiv mbuo dongh la'kuqv oc, gorngv mbuo haaix dauh gaengh maaih deix mbuo oix zuqc lorz ziepc nzaangc jaax zoux forv-zeih yiem mbuo biauv. Setv mueiz nyei waac oc, da'faam ganh oc, ziepc nzaangc jaax zoux forv-zeih. Da'faam ganh, ziepc nzaangc jaax zoux forv-zeih nyei leiz se oix zuqc dorh ziepc nzaangc jaax daaih ndiux jienv mbuo nyei jangx-ndiev. Se gorngv meih dongh, meih dangh jiem-nimc fai nyaanh nimc, oix zuqc maaih jienv ziepc nzaangc jaax yiem wuov nyungc nimc, yiem wuov nyungc nimc nyei oc. Yie gorngv naaic se, gorngv mbuo dangh nimc nor, mbuo zungv oix zuqc maaih norm ziepc nzaangc jaax ndingh jienv wuov nyei nyungc wuov. Hnangv nor mbuo ginv nyungc daaih dangh. Mbuo mv zeiz guaih dangh plie pa'laaix, mborqv jaax henv oc, zoux sic ciouv nyei waac fai yiem wuov, fai maaih sou longx nyei fangx yiem wuov fai mv zeiz hnangv nor, mv baac ndingh jienv ziepc nzaangc jaax nyei nyungc, mbuo ndiux nyei nyungc. Naaiv setv mueiz oc, nyanc singx hnaangx da'feix nyungc. Yiem mbuo yietc zungv nyanc singx hnaangx nor, mbuo doqc yiemc Ging-Sou ndaangc oc. Yiem i bun yiemc Ging-Sou yiem naaiv 26 zaang oc, Matv^taai 26 zaang 26 yiemc taux 28 yiemc, Matthew 26 oc. 26, 28. 26 yiemc ninh gorngv, nyanc jienv hnaangx, nyanc jienv wuov zanc, eix leiz se nyanc jienv hnaangx, mv baac mv maaih mbuo hnaangx joux. Nyanc jienv hnaangx, nyanc jienv wuov zanc, Yesu zorqv njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc maeqv nqoi bun ninh nyei sai-gorx mbuo nyanc, yaac gorngv, Zipv daaih nyanc aqv. Naaiv se yie nyei sin. 27. Yesu aengx zorqv zaanv a'ngunc diuv daaih, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc bun ninh mbuo, yaac gorngv, Meih mbuo yietc zungv gunv hopv aqv. Meih mbuo yietc zungv gunv hopv maah! 28. Naaiv se yie nyei nziaamv weic liepc jiez Tin-Hungh nyei ngaengc waac, se liouc cuotv bun Tin-Hungh guangc mienh camv nyei zuiz. Wuov Yesu zuqc ding nyei ziangh hoc, ninh nyei nziaamv zuqc liouc cuotv, se ninh gorngv liouc cuotv daaih bun Tin-Hungh guangc mienh camv nyei zuiz, bun mbuo sienx ninh nyei mienh naaic duqv guangc zuiz. Ninh nyei nziaamv liouc cuotv naaic, naaiv se gorngv Yesu nyei nziaamv yaac mbuo nyei maengc. Naaiv deix nziaamv yaac mbuo nyei maengc nor, mbuo se daaih maiv haih nyanc, maiv haih aengx nyanc nziaamv. Naaiv bun mbuo cuotv daaih nduov, zorqv naaiv norm zaanv mbuo nyanc singx hnaangx, mbuo hopv. Mbuo nyanc yaac hopv maiv mbuo benx wuov, mbuo nyei nyanc seix hnaangx nyei jauv nyei mbuo naaiv oc. Cuotv daaih zorqv, yiem bung nyei mbuo cuotv bung oc. Yiem bung nyei mbuo cuotv bung daaih, da'nqaang bung zueiz. Yiem bung nyei cuotv bung daaih, da'nqaang bung zueiz. Ok. Mbuo ei jienv leiz nyanc oc, ei jienv cuotv daaih zorqv jienv da'nqaang mingh zueiz jienv liuz mbuo guangc jienv daux gaux. Yie dorh daux gaux nyanc nduov, aengx yaac dorh daux gaux wuov deix wuov joux wuom. Naaiv norm cup se mbuo maiv gaengh koi jiex nor, maiv gaengh hiuv oc, maiv gaengh koi jiex wuov deix. Dongh naaiv norm dix naaiv oc, yiem mbuo daaih yietv nyei maengx mbuo yietv maeqv gu'nguaaic naaiv yiemc naaiv plastic oc. Yietv maeqv gu'nguaaic yiemc plastic naaiv ninh mbuo daaih se duqv wuov njuov aqv. Mbuo nyanc sortv njuov daaih nyanc aqv. Dangh mbuo aengx hopv wuom nor, mbuo aengx maeqv ga'ndiev yiemc daaih ninh aengx duqv wuom hopv aqv oc. Hnangv nor, i yiemc. Naaiv juangc norm, juangc norm zaamv naaiv, i yiemc naaiv, naaiv oc. Cuotv oc, meih mbuo haaix dauh haiz eix duqv nyanc, eix duqv hopv nor, Ging-Sou mv gorngv haaix dauh nyanc duqv fai haaix dauh nyanc mv duqv, hopv mv duqv, Ging-Sou mv gorngv oc. Mv baac meih mbuo haiz ih zanc oc, ih hnoi norm leiz-baaix, meih mbuo haiz puix duqv nyanc puix duqv hopv, naaiv mbuo gunv nyanc gunv hopv maah oc. Se dongh maiv gaengh sienx Yesu wuov deix oc, mbuo yaac maiv gorngv oc. Mv baac mbuo sienx Yesu wuov deix, bun cing gorngv haaix zanc nyanc duqv singx hnaangx. Yie sienx Yesu daaih haaix zanc nyanc duqv singx hnaangx, Ging-Sou mv gorngv taux. Yie mbuo, yie nyei professor yaac mv gorngv taux gorngv njaaux mbuo nyanc, dorh nyanc singx hnaangx, mv gorngv taux gorngv haaix dauh nyanc duqv, haaix dauh nyanc mv duqv, mv haiz gorngv oc. Yie mbuo yietc zungv, ninh nyei student, yie mbuo daaih yietc zungv huing jienv nyanc, huing jienv zorqv nyanc. Yie mbuo professor nor ninh njaaux, corc njaaux yie mbuo zorqv daaih liuz, zorqv daaih liuz, huing jienv gueic jienv ga'ndiev, corc mv zueiz don, gueic jienv ga'ndiev liuz, yie mbuo, ninh yietc zungv daux gaux liuz, ninh daux gaux liuz yie mbuo daaih nyanc, yietc zungv juangc jienv nyanc. Mbuo naaiv yiem naaiv baaix dorngh mbuo maiv haih zueiz ndau, mv baac mbuo zueiz jienv don liuz, mbuo domh nzoih zuov jienv nyanc oc. Taux nyanc nyei ziangh hoc mbuo zuov jienv doic nyanc liuz njuov, daux gaux liuz, zuov jienv doic daux gaux liuz nyanc hopv wuom oc. Naaiv se bun cing gorngv grape nyei juice oc, mv zeiz wuov haaix nyungc wuom oc, grape nyei juice. A'ngunc wuom, mienh waac gorngv. Daaih mbuo koi plastic daaih mbuo zorqv njuov cuotv daaih oc, liuz mbuo daux gaux oc. Bieqc hnyouv fai duqv oc. Koi naaiv gu'nguaaic yiemc daaih duqv njuov daaih liuz, wuom mv gaengh cuotv, mv gaengh duqv. Liuz yie dorh jienv mbuo daux gaux liuz mbuo njitv, mbuo njitv jienv m'zing oc, before mbuo njitv, mbuo oix nyanc nor mbuo oix zuqc 5 second nyei dorngx oc, mbuo think about Yesu, mbuo jangx taux Yesu, okay? Mbuo mv gaengh nyanc oc. Mbuo yiem jienv m'zing nor mbuo jangx taux 5 second fai 6 second oc, liuz mbuo jangx taux Yesu, liuz mbuo daaih nyanc oc. Bun mbuo hnamv taux Yesu oc mbuo. Zaangc Diex Ziouv Yesu, Ziouv aac, zanc yie mbuo ih hnoi taux yie mbuo aengx duqv juangc jienv nyanc singx hnaangx, yie mbuo mbenc daaih duqv nyanc singx hnaangx naaiv, yie mbuo jangx taux Ziouv Yesu nyei sin. Naaiv aax njuov se Ziouv nyei sin, bun yie mbuo benx hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu daic mi'aqv. Ziouv Yesu aengx oix daaih dorh yie mbuo, bun yie mbuo hiuv duqv taux Ziouv Yesu nyei sin dongh naaiv deix njuov div yie mbuo, div meih nyei sin. Hnangv naaiv yie mbuo sienx meih nyei naamh nyouz, yie mbuo dauh dauh m'jangc sieqv ih zanc oix zorqv naaiv deix njuov daaih oix nyanc, yie mbuo bun yie mbuo jangx taux Ziouv Yesu oc. Gorngv yie mbuo mv jangx taux Ziouv Yesu, yie mbuo mv hnamv Ziouv Yesu, yie mbuo maiv jangx taux Yesu zoux yie mbuo Ziouv, yie mbuo yaac nyanc yaac mv tengx yie mbuo. Nor tov Ziouv Yesu bun yie mbuo Singx Lingh zaah yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo puix duqv nyanc, puix duqv hopv. Tov Ziouv tengx yie mbuo ih zanc nor zoux mbuo nyanc naaiv deix singx hnaangx. Nor mbuo domh nzoih juangc jienv nyanc oc. Mbuo nyanc singx hnaangx yaac jangx taux Ziouv, weic Ziouv nyei en tengx yie mbuo zoux sienx Ziouv. Yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, aamen. Jiex daaih mbuo aengx maiv ga'ndiev yiemc daaih oc, liuz mbuo hopv wuom oc. Ga'ndiev yiemc se gauh zietc deix oc, mv baac zatv jienv wuov zaanv mv dungx bun ninh kung liuz, mbuo yietv baeng faaux nqoi daaih. Liuz mbuo fih hnangv nyei oc, mbuo koi nqoi zaanv daaih mbuo yietv ginv m'zing jangx Yesu, jangx taux Yesu nyei buoz-nziaamv liouc cuotv wuov. Dor sienx Ziouv Zaangc Diex, Ziouv Yesu, mienh Njoux Ziouv, Ziouv gengh hnamv haic yie mbuo zuiz-mienh. Ziouv gengh zoux yie mbuo horngh nyei sic, peix fuc haic nyei sic, zoux weic yie mbuo zuiz-mienh dauh dauh. Ih zanc yie mbuo duqv sienx meih Ziouv, yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei nziaamv liouc cuotv daaih, buoz-nziaamv nzaaux yie mbuo zuiz, buoz-nziaamv teix yie mbuo zuiz. Ziouv zoux naaiv mbuoqc horngh nyei sic bun yie mbuo. Yie mbuo oix zuqc jangx taux Ziouv nyei en-zingh, jangx taux Ziouv aengx oix daaih dorh yie mbuo. Yie mbuo hiuv duqv yie mbuo Ziouv daic mi'aqv, Ziouv haaix nangh mi'aqv, bun yie mbuo sienx dingc, yie mbuo oix bieqc hnyouv taux naaiv nyanc singx hnaangx nyei eix leiz. Tov Ziouv dorh yie mbuo nyanc, tov Ziouv bun yie mbuo puix duqv nyanc, yaac puix duqv hopv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, dor-ziec meih Yesu nyei mengh norm ziangh hoc bun yie mbuo zungv juangc jienv hopv naaiv deix biouv-wuom, div Ziouv Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo zuiz oc. Ziouv aac, dor-ziec mbuo daux gaux, mbuo hopv naaiv deix wuom dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo hopv oc. Mbuo mienh nyei leiz-baaix mbuo i hlaax nyieqc mbuo nyanc nzunc. Janx nyei leiz-baaix naaic mbuo duqv yietc hlaax nyieqc nor nyanc nzunc. Daauh norm leiz-baaix oc, ninh mbuo nyanc, ninh mbuo mbenc nyanc. Mbuo mienh nyei i norm, i hlaax mbuo mbenc nzunc, daauh norm leiz-baaix mbuo mbenc oc. Nor se nduov yiem mbuo dingc daaih. Laengz zingh oc, nor mbuo nduov setv mueiz nyei waac. Laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc, gorx-muoc. Thank you. May God bless you all. Yie tov, naaiv deix se nduov nyei note nyei announcement naaiv bun mbuo oc. Yie tov meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, daaih hlo fiuv-faix yiem naaiv zoux baac leiz-baaix, maiv dungx gaengh nzuonx oc. Tov mbuo lomh nzoih njiec ga'ndiev. Aav dangh mbuo buonv jienv baaix liuz njiec ga'ndiev wuov kang biauv caux yie nyanc donx lungh hmuangx hnaangx, weic zuqc yie oix tov meih mbuo tengx yie daux gaux weic bun yie nyei buonv-sin maaih wangc siangx, maaih qaqv zoux Ziouv nyei gong, maaih cong-mengh, yaac maaih wangc siangx nyei hmuangv doic. Laengz zingh camv. Jangx jienv oc, dangh mbuo daux gaux nyei waac se dongh naaiv oc. Dangh yie tov meih mbuo daux gaux nyei waac, yie tov Tin-Hungh nyei waac se dongh naaiv. I would like to let everyone